O kardom dam litum pini litum kache than ponji alamar jan mate pini nilinang litum phan nang ke than ponji aputha ka bangke lalo bi isi ilitum aphan isi birta ke me PM Kisan installment kedam tang hutsita me 17 installment PM Kisan ka bangke je thapon etlo lasi non kebang ji sita me litum aphan isi birta ke me Assam Sarkar mate Narendra Modi ahin pen ke pangdak pon ilitum aphan non asapso tangkas dami ong chat po lasi PM Kisan non abang ke ilitum aphan 18 installment PM Kisan atangka longpon ikpo lasi komentu si labangso PM Kisan atangka ke longpon jima labangso puthak ilitum ang ton pen labangso video arlu ang ton pen ilitum chethan pon lo nang tangte video le tang cheng pon lo nang ilitum aphan non PM Kisan 18 installment atangka naga chethabji laki August 2024 pusila dak pangdak pon adet abang ke pipelang lasimo adet sita me pilo pulote nililang litum phan nang than pachenik po non abang ke litum August ache klusi la bangso PM Kisan 18 installment abang tangka abang ke longponik po lasinon atangka ke longponji laki suri hini kalite suri ke thom an longponji pusi Neli News Longdon. Lasinang litum jong si labangso channel subscribe kelang peloten ang litum subscribe ignon lapen ke bell icon sita mi click pon ignon lapen abangso video jong silang misian peloten ang litum like pignon lapen ke comment sita mi pi ignon lapen unan ke labangso video share ponon ilitum card biang long aran to anta pachini pon lo nang mate pachet thang pon lo na tangte pinia video ke lapuan si kang ton diglo domi thang me